Na outa l'era na picola zità. No la ea pa nia de extra. La jent vivea ala bona. No i era né purec né riches, né massa lurenc né peigres. I se tolea fora dai etres demò per chest. I ge volea muie ben ai fiores. I li tenia te cort, te la brenteles e ti bossui vec de la conserva. I na ea sui barcons, su per la sceles e te ort, e scinamai alò da la stazion de la benzina. Te chesta zità l'era ence n gran muie de pavees. Ence te dis de catif temp, alò l'era scialdi y luster. I fiores lumenea do e do, e pavees chece gnesai sgolea lijeres deanter i mures grijes. Ence la net no era mai fosces del dut. La jent fajea de bie ensomesc. E chisc ensomesc piens de color sgolea stroz tan che pavees, indena che la jent dormia. Na di l capocomuna à fat un descors. Zitadins, trajede demez l temp con vesc fiores. Per chest no ruon a fer nia da bon. Noscia majons à da esser più beles, noscia boteighes e frabiches con doenter maores, i bec con studier con più ferstont. Besta con chisc fiores, besta con chisc pavees. Chisc ensomesc i no joa a nia. L consei de comun à fat fora de tor demez sobitamenter duc i fiores. Da la piazes di auti, da la corts, dai ofizies, dai barcons, davindedò i banches del ofizie de la posta, da la stazions de la benzina e da duc i etres lesc possibui. Adess te la picola zità l'era n servije de netijia che nesciun ea mai vedù. Degré n camions da la scuadies, un do l'auter i menea fora da la zità i cassons ciarié fin su nsom de fiores, elbres, cescons. I polins jia ala ciacia di pavees co la ré. Dalenc, fora de zità, i fiores, i elbres e i cescons ie stac strapianté te n ciamp. Dut intorn al ciamp i à fat su n mur, e su per l mur l'era tacà su de picola cassetes de vierech. L'era seraite i pavees, con a pede sò i nom e n numer. La cortina dai ensomesc, ge dijea la jent a chel ciamp. Zenza elbres, cescons e fiores, la zità la era doventada grija. De aut a ceses sutea su daperdut. I auti imbocea duta la stredes. I omens se dajea prescia un co l'auter e i pissea demò al lurier. La jent no fajea più ensomesc. La nets zenza ensomesc les era doventedes fosces fosces. Les vegnia ju soraite chi che dormia e les i fajea ite desche neigra coltrines. Te zità l'é doventà dut più stufous, se dijea i bec ntra de ic. Da chier si sentia grigner. No l'é più fiores né pavees, ge dijea Caterle a Piere, indena che i jia a scola. Cognon ben fer valch dant che vegne massa tert, dijea Piere. Inche la dì da doman, l maester l'à troà trei fiores su la tabela. Valgun i ea dessegné col zes y lengia ju i conz. L maester s'à sperdù. Demez sobito chesta porcaries! L'à cigà. Dapò dut imbasteà, l'à descancelà co la menies del colet i fiores dessegné. Ma ladidò l era indò fiores sun la tabela. I ciutea fora teanta riconza la paroles. N outa, indena che i bec fajea dessen, l maester l à vedù sun n sfoiel l dessen de n pavé. Piere, l'este fat tue? L maester se cucia e vardera l sfoi. Co? domana Piere. E de chela l pavé no l era più. Do la paussa, indena la lezion de conz, fora de mbel nia, n pavé atacà a sgoler sora i ceves di bec. Oh, che bel! À dit na beza. Ciapalo! À cigà l maester. Ma l pavé l era za sgolà fora per fenestra e sora fora la cort de la scola. Nce n muie de grengia essa sapù bela erdà nef i fiores. I se contea sotous un co l auter: I disc che Rosele, la sartora, l'à te dedel n picol sangon. I disc che te n bicer de la sala da magner de la frabica vën su na mirandola. Se sent dir che l senior Dagobert, te do l portel numer 7 de la posta, el ten n fior sun so cef. Chest fior no à de besegn de ega né de grascia. L senior Dagobert el conde mo ge pisser mingol. E chest ant el lo fes cis bolentiera. Cognon intervegnir con forza, à dit l capocomun. L à nvià duc i polins a marena e l à fat n lench de scors. N chela sera, Caterle e Piere i se à pissà de jì rite da nascous te la cortina dain somes. Alon era pec polins, perché che i etres i era soradesc te cesa del capocomun. Co fajone pa a jì rite? se pissea i bec. L ciancel era serà e tel mur l era mpontaite toc de vierech spic. Te chel moment, Caterle à vedù n giat che slizea ite per n busc. L busc l era ben picol, ma Caterle l'à mpo stata bona de se struter ite. Canche l'é stata da l'autra man, l'à tirà demez do trëi sasc e l'à didà ite nce Piere. Adess i era duc doi te cortina dain somes. I vedea i fiores, i cescons, i elbres de la picola zità. Che acord che i fes, à dit Caterle. I somea fac de cera. Ma i é mo vives, à dit Piere, e l à moscià n fior. Su per i mures i à truà la cassetes de vierech con ite i pavees. Piere l'à tëut su n sass e l'à rot ite l vierech. Caterle l'à truà la chieves de ciancel su per n pic. I doi bec à avert ca l ciancel e i é corec desbalz a cesa. Via per chela net se à levà n gran tormen sora la cortina dain somes. L'à descedà fora i elbres, i fiores e i cescons. De gran nigoles zalices vegnia de do ca, sgolan sora fora la zità. Do do trëi dis te zità dut tachea indò a jerver. Dut verdea e nascea fiores, te la piazes di auti, te la corts, ti ofizies, sui barcons, fin de do i banches del ofizie de la posta, te la stazions de la benzina e dut intorn. I polins à trat demez si ciapie e i se à desfantà, che nessun li à più vedui. La jent de la picola zità à fat festa dal content, na gran festa di fiores, che la é fenida te na lengia e lumenousa net, incolorida dal sgol di pavees.